วัสดีค่ะ Laˇ hu yaˇ-oˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hpu kuˉ pi review maˍ laˇ te ve le. Hpu kuˉ pi chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, aˬ ma aˬ ma doˆ g'a ve le nyi sheˍ le chaw awˬ hk'aw le. Hpu baꞈ doˆ kuiˬ teˇ bawehˇ le chi ve awˬ hpu baꞈ lehˉ keu kuiˬ mehˍ le. Chi le hpu baꞈ lehˉ keu kuiˬ le sawˉ cawˬ ve le. Chaw paˉ kaꞈ hpu baꞈ lehˉ k'awꞈ keu g'a ve le. Teˇ ช่อง nyiˇ ช่อง shehˆ ช่อง awˇ ช่อง cawˬ ve le. Hk'e k'o le aˬ ma keu g'a sheˍ le k'oˆ k'o le, baꞈ keu kuiˬ cawˬ ve mehˍ le. Baꞈ keu kuiˬ le, chi le baꞈ keu kuiˬ cawˬ ve le. Chi le baꞈ hk'aˬ nyiˇ maˬ doˆ g'a le k'oˆ k'o le, doˆ g'a maˇ jaˇ mehˍ le. Awˬ tehˬ awˬ na doˆ g'a ve le baꞈ le. Baꞈ doˆ maˍ laˇ shaˍ le. Chi le baꞈ doˆ g'a ve le. Chi le baꞈ chi hk'e te doˆ g'a ve le. Yawˇ teˇ ช่อง teˇ ช่อง cawˬ ve mehˍ le. Chaw hk'aw le teˇ paˉ ve aˬ, awˇ ช่อง hk'e cawˬ taˍ ve yoˬ le. Baꞈ doˆ g'a ve le chaw hk'aw le baꞈ le baꞈ. Chaw paˉ kaꞈ doˆ g'a ve le baꞈ le. Chi le doˆ maˍ laˇ shaˍ mehˍ le. Chi le chaw paˉ kaꞈ baꞈ doˆ g'a ve le. Chi le hk'aˬ nyiˇ maˬ doˆ g'a le k'oˆ k'o le, 10 maˬ maˬ doˆ g'a ve mehˍ le baꞈ le. Hpu kuˉ pi chi le baꞈ 10 maˬ maˬ doˆ g'a ve le. Chi le 10 maˬ maˬ doˆ g'a ve le. Doˆ g'a sheˍ ve mehˍ le. Ngaˬ doˆ maˇ puiˍ ve ceˇ le le. Doˆ tuˬ maˇ cawˬ ve ceˇ yoˬ le. Doˆ g'a maˇ jaˇ le baꞈ doˆ g'a ve le. Hpu baꞈ keu kuiˬ kaꞈ laiˉ ช่อง cawˬ ve le. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ jaˇ le. Hk'e k'o le, hpu chi le maˇ g'a tawˆ e tuˬ naˉ le chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ tiˉ tuˬ cawˬ ve le. Chi le pehˇ le tiˉ tuˬ cawˬ ve le. Chi hk'e te yehˇ ve le. Nyi sha jaˇ le hk'aˬ hpfuhˇ k'e kaꞈ shu aˬ maˇ shuˍ le a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le chi le daꞈ jaˇ mehˍ le. Chi hk'e te ka ve le. Chi hk'aw k'e kaꞈ hpehꞈ ve le. Bon yehˬ k'e kaꞈ daꞈ jaˇ le. Laꞈ shawnˍ ehˉ te piˇ daꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ le. Hpu kuˉ pi le teˇ maˬ ve 290 baꞈ ceh tiˉ le tawˇ a ve kaꞈ nyi sheˍ le daꞈ jaˇ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ kaꞈ le g'uˇ suhˉ awˬ kaꞈ tawˇ daꞈ jaˇ le. Awˬ ceˬ awˬ jaˇ kaꞈ doˆ daw maˇ jaˇ mehˍ le. Hpu baꞈ cawˬ maˇ ve chaw teˇ hpaˍ le doˆ daw maˇ jaˇ le. Chi le hk'e te ka ve le. Le te ka ve le. Heuˆ gaˇ k'o saˍ laꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ suhˍ ve a le teˇ maˬ ve a le 290 baꞈ ceh tiˉ le daꞈ jaˇ mehˍ le. Teˇ peuˬ k'awꞈ maˍ laˇ shaˍ le la e le. Awˬ hk'aw le te doˆ g'a ve le chi le le. Hpu baꞈ lehˉ keu kuiˬ kaꞈ cawˬ ve le shawˉ teˇ a ve. Heuˆ gaˇ k'o saˍ laꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ maˬ ve 290 baꞈ ceh awˬ bon jaˇ.